hvað? Hámark Hollur félagi. Ég fer með þetta. Já. Eða svona. Byrjuðum bara nokkuð vel og síðan datt svolítið botnum úr svo. Það var kannski aðalega okkur vantaði Stefan Weinhold mikilagur í sónhælingu með okkur og síðan var svona lítið eftir á tankinum hjá unga stráknum á vinstra vængnum þannig að okkur vantaði þennan rytma sem hefur verið í okkar leik og þetta var alltof tilvíðunan kennt og menn fór að leita eftir auðvöldum sendingum inn á línu sem að boltanum var bara stólið og hraðarflöp þannig að svo fór sem fór. Já, og opinn færis líka svo bara. Já, svo voru að fá færi og hérna kannski líka merkið það með þessu svona síðustu dropan. Hvernig fannst þeir annars svona þegar þeir komið inn í 13-13 þá svona tankurinn búum, bara svo segir? Já, ég veit að það náttúrulega svona kannski einhverju öðvöld skýring sko en hérna við reynilega bara spilaðum ekki nógu vel. Ég held að það sé alveg klárt. Þegar við vorum að fá færin þá vorum við ekki að klára þau og eiginlega lifum á því að okkar markvörður vel er allan leikinn, heldur okkur þó inn í leiknum. Þannig að varnarleikurinn var ekkert stórkostlegur, ekki eins og hann hefur verið í þessu móti. Þannig, hérna, já, þetta var bara ekki alveg nógu gott. Þú hefur verið að vinna að menn út í síðasta leikinn? Já, erfitt núna að fara í níunda leikinn og hérna. Ok, colleagues, now we want to ask for German press. Hérna, nei, mér liggur ekkert á, hérna, þannig að, hérna, að undirbúningu fyrir slófuna, leikinn snýst meir og meir hausinn á strákunum, þannig að hvað þeir vilja, vonandi fá eitthvað meira út úr vinstri vængnum, við vorum mjög daprið þar. Nei, ekki vonum að Mænhold komi inn í þann leik? Jú, eitthvað smá vonin, en hérna. Strákur fekk svo aftur hann í læri líka? Ha, já, akkurat. Við erum að sjá hvernig það stendur. Rétt í lokin, blótar aldrei á íslensku þarna á bekknum? Vestun á rúsnesku. Gömul orð frá hérna Boris. Ef að þú ætlar ekki reyna að gera eins og þú getur, þá er minnsta mál fyrir mig að tala bara við Gumma, Patrik eða Dag, þú veist. Afsláttar dagur, ha? Markatala í hálfleik stjórnar afslættinum daginn eftir sigurleiki Íslands, OB og strákarnir okkar, alla leið.